Moasã yeelame tɩ f kʋʋda nin-kẽem n kong nemdo, f kõn kong yam ye. Television tãab tɩ b rɩk n maana yembr gɛtba d pʋʋsɩ la fãa gilli ne waoongo tɩ weelle poe n kod lame tɩ nan dɩk kibã sẽn be d nugẽ tɩ d poe ne taab ne moore. D neeme tɩ Burkina Faso kãadre wala ãndũni wa tẽmsã fãa gilli, b yãka sigr kiuug fãa rasem 63 n na n ges droogã yãkre a koosgo la a. Moas yeelame tɩ b kʋʋda nin-kẽem n kong nemdo, f kõn kong yam ye. Television tãabo tɩ b rɩk n maana yembr gɛtba d pʋʋsɩ la fãa gilli ne waoongo. Tẽ ne sõngo tɩ d na le paam taaba weelle poe n kõd lame tɩ nan dɩk kibã sẽn be d nugẽ d poe ne taab ne moore. Sã n ne ãndũni wa ween-vɩsã naasã sẽn yãk raal ninga n na n zabe ne draoogã rɩkre la a koosgã yelle, Burkina Faso rãmb yalsa bilfu n na n tẽeg raar n kã gãndre a noor 35 soaba. A yɩ sababu tɩ min sẽn la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle, bãmb zĩnd ne kibã kɩtba n na n wilgi yella zɩslem n ta zĩig la ninga Burkina Faso kãndre. D neeme tɩ sẽn zemse ne zaamã ata sigra kigrã sẽn 65 wã bigl. Ok. Burkina Faso wala ãndũnã wẽn-vɩɩsã naasã tẽmsã fãa gilli tẽegã ral n ninga b sẽn yãke n na n zab ne draoogã rɩkr la a koosg yelle. Yaa rẽ tɩ sẽn zemse ne zaamẽ ata sigrã kiugrã sẽn 63. Burkina Faso men sẽn la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle, bãmb zĩnda ne kibã kɩtba n na n wilgba yella zɩslem sẽn tɩ ta zĩig la ninga. B wilgdame tɩ d sã n na n gese sẽn dag n looge draoogã ra pɩʋʋgda Burkina Faso kãndre n dig tẽn-taamse la rũndã rũndã tɩ d sã n na n vees n ges mikdame tɩ nin-buiidã wʋsgo n dɩk draoogã Burkina Faso kãndra a yaa bũmb sẽn sek yɛɛsgo wẽng n tɩ yɩɩda yaa karen-zagsã pʋsẽ la draoogã rɩkre sẽn tɩ tar pãng n tɩ yɩɩda bɩ d lebg wa bãmb sɛka ne kibã kɩtbã zugu n tak vẽeneg n gese yaa bõe n yɩ bendre sẽn kẽed kibã wɛɛngẽ tɩ dɩk n pʋ ne yãmba. Sigre kiuga rasem 65 wã sẽn looge, d neeme tɩ yaa yʋʋm 41 wotondre nug tik la ninga sẽn zĩnd tõnd ninsabls tẽng pʋgẽ wã kaane sẽn kẽede ne nin-buiidã yale koglgã wɛɛngã b sẽn boonde tɩ Charte africaine des droits de l'homme et des peuples sẽn na n tõog n tẽeg raar n ka gãndre. D neeme tɩ lagm n tar sol la ninga sẽn sakde le café juridique ne pak n taaga yaa Commission nationale des droits humains b talla sõs kãsenga Université Joseph Ki-Zerbo zaka pʋgẽ n na n wilgi sã n ne Burkina Faso lb n paas bʋ-kordo kãseng ka gãndre n be tõnd ninsabla tẽng pʋgẽ wã kaana pak n tall ninga sẽn bɩ pʋgẽ. Yaa rẽ n so tɩ b lagm n kõ kibã buud toor-toore bũmb sẽn sõnge tɩ yɛl wʋsgo la Burkina Faso rɩk n kẽes bʋ-kaood kãnga n taoore tɩ b welge yaa wala sẽn kẽeda nor-bɛɛr zõng kũumã wɛɛngẽ wã sebrã sẽn yɩ sababu tɩ b na n paam sagls buud toor-toore sẽn kẽed bʋ-kaoodr wɛɛngẽ bɩ tak yalengã zugu n bãng kʋɩɩba la ninsba la koes la ninsba sẽn yɩ sõs kãsem-kãngã pʋgẽ wã. N kẽed ne bãmb tʋʋm no-gãnegrã sebrã pʋgẽ lagm n tar sull ninga sẽn sakde Coalition pour la refondation de la patrie, CRP koɛɛ-koɛɛga n zems ne sibrã raare sigrã kiuugã rasem 65 wã sẽn looge. D neme tɩ bãmb me talla sõs kãsenga gom zug la ning bãmb sẽn gade yaa ninzaalsã lagm n tar sula b sẽn boond tɩ organisation de la société civile n tõe n lʋɩɩs b meng to-todre sã ne Burkina Faso tongrã naam pʋgẽ. Ad yaa bãng mita sẽn kẽed yõ-koglga wɛɛngẽ a Mahmoud Sawadgo bãmb n. Tall sõsg zʋraoogo n na n dɩk vẽnegr buud toor-toore n kõ ninsaalsã lagm n tar sula bãmb sẽn tõe n sẽbg b sʋk to-tondre tãnsoben-soolsã zabr pʋgẽ Burkina Faso kandre. Ada yɩ sababu tɩ b na n tõog n dɩk vẽnegre la saglg buud toor-toore n kõ ninsaalsã lagm n tar sula tɩ bãmb me kell n fo kalle n kẽes b menga sã n ne laafɩya bao boɛɛngẽ Burkina Faso kandre. Sẽn kẽed yɛl-kãng wɛɛngẽ na n tɩ paama lagm n tar sul la taoor soaba Alasina Wedraogo y tʋmd n taaga Serge Kabore sẽn pẽnegba. Sã ne sul la ninga b sẽn boond tɩ Mouvement d'action des jeunes pour un peuple uni, bãmb dag n be kiba kɩt tɩ ba taoore sigra kiugrã sẽn pisi la nuwã sẽn looge bãmb sẽn gad koe-zut la ninsba bãmb sẽn yaa ninsaals lagm n tar sulla yaa na tõog n kõb tagsgo sẽn kẽed Burkina Faso sẽn be yɛle la ninga pʋgẽ yõkogl kaalga sẽn pa lebd be vɩ toogã leb n paas sugrã kũun wɛɛngẽ. Sã ne sẽn kẽed ne sugrã kũune, b kosa Burkina Faso tẽngã taoor dãmba tɩ maana b sẽn tõe n tɛka na yɩl tɩ neb ninsbã fãa sẽn zoe yib tẽngã lebg n wa n tɩ yɩɩd Burkina Faso na-kʋdga Blaise Compaoré sẽn kẽ ne tãnsoben soolsã zabr wɛɛngẽ wã. Zĩ-kãngã b kotame tɩ b pak général Gilbert Gengere n base tɩ yaa ned sẽn tõe n sõng sõngr sɩd-sɩda n kẽ ne soben soolsã zabr wɛɛngẽ bũmb sẽn na n sõnge tɩ laafɩ lebg n wa Burkina Faso kandre bɩ d lebg n wa geel kãng zug n tak vẽeneg n yɩl wotondre ne Mikael Tugri leb n paasa Béranger Zambelongo. Sigra kiuga rasẽn 15 yʋʋm 334 pʋgẽ na n talla tab masã n kẽng Kudgu sẽn yaa région du Centre Ouest na tẽnga tɩ lagm n tar sula ninga b sẽn boond tɩ Comité mixte du dialogue interreligieux, CMDR koɛɛ-koɛɛga, bãmb me kẽnga be na n tɩ tall sõs kãsenga n kẽede kom-bibiisã sẽn lagm n be tũudmã ka tɛk pʋgẽ wã na n tõog n sak taaba ned fãa n rɩk sardo tẽng-n-biilem pʋgẽ n kẽesa meng laafɩa baoob pʋgẽ Burkina Faso kandre. Yaa rẽ n so tɩ koe-zug la ninga bãmb sẽn n tiki yaa bõe tẽng-n-biilem korengo la b na n dɩk n kõ kʋʋm-bibiisã n tɩ yɩɩda n lagm n be tũudmã toor-toor pʋgẽ wã ned fãa na sakato la sẽbga sʋka laafɩa baoob pʋgẽ Burkina Faso kandre. D na lebg wa yel-kãng zugu tɩ d kẽngame tɩ maan kaset na n dɩk n pʋ ne yãmb rũnnã. D na wa politik zĩig masã tɩ sẽn zems ne bãmb sẽn tall b tigs kãsenga nin-soabã loogr poore, Congrès pour la démocratie et le progrès, CDP, laafɩ ka be parti politique pʋgẽ ye. Ad kaafa ne wãka parti politique tak tɩ m taka yaa bũmb sẽn ket n nan ka sa yaa rẽ n so tɩ bãmb sẽn zĩnd ne taaba sẽn tũ ne bãmb bureau exécutif national la b zĩnda ne taaba n zemse ne sigra kiugrã sẽn 15 sẽn looge n na n gome ne yɛla ninsbã sẽn be parti wã pagẽ la b le rɩk kibɛ n pʋɩ ne taaba. D na n wilg lame t'a yɩ wakato d tʋmd n taase Alexi Wẽnd-kũune belem naaba na Beraje Zambelengo sẽn kẽng tɩ maan kaseto d paam vẽenem n yɩɩd woto. N na wa tɩ pagd rũndã kiba wa yaa wala sẽn nong ba korengo d paama sɩ-paalle sẽn kẽ raagã pʋgẽ sẽn yi sã ne roola ninga sẽn sõng ne sɛba gʋlgo n boond tɩ Maison d'édition Plume Afrique. Sɩbrã raare sigrã kiugsrã sẽn 15, b yiisa sɩbrã n wilg kiba kɩtba la nin-buiidã b sẽn boonde tɩ La Plume de l'espoir. Plume de l'espoir a tara seb vãad 93, a wilgda yɛl buud toor-toore sẽn lagm n be Burkina Faso kaane la yel tɩɩm d sẽn tõe n yɩ yel-kãngã pʋgẽ. A Ani Gladys Da ne Béranger Zambelongo kõ tɩ d la vẽenem n yɩɩd woto. Yãmb sã n ka na n zoe n bas ned bɩ ra rɩ tĩig tɩɩm ye t'a yaa bũmb sẽn ka na n tall yõod ne ye. Yaa kibã sẽn da be d nugẽ Télévision 3 TV gɛtba tɩ na n dɩk n pʋɩ ne yãmb rũndã tẽnẽ wã la wotondre sɛk na le yɩ wẽn-taasg beoogo raara yel-sõmd wẽna pʋɩ tɩ ta la a le gʋr n taas beoogã wẽna sõsg y fãa gill laafɩ.